So yun sa ingon ni mo, Soy? Mga kabuhion. What's up guys? Karon mag-basketball me with Kapatiraan, which ang mga classmates nako sa junior high, mga lalaki. Mag-basketball me karon dito ila Von. Yeah. Hi James. Hi Jen. Hi Son. Oh, dara mo exposure ro. Ay, tama. Dara. Guys, basketball na varsity karon guys. What's up guys? Karon kauban ako ang Kapatiraan guys. Mga classmate nako junior high. And karon naami dire Ilavon kay mag-basketball me. Naami dire ron para mag-basketball pero wala pa ang uban. So, paabot sa amin sa ilaha. Dili grabe for the vlog bo. For the vlog bo, alain na oh. Grabe oh. Mag-hi sa to sa ilaha guys. Mangumusta. I just Mana ako sports glasses oh. for the vlog, pag-hi sa vlog. Hi vlog. Nanatanan men, let's go. Hi sorry. Hi, bye. Bye-bye. Yes, let's go. Uy, wala ko na. Yo, delay ka po yun ng mga... Wala na sana alain na sa kong bukoy, gasong. Hangak na, Jay. Hangak kayo men. Kakapoy. Paulay pa man ko no, so mag-video-video ako sa ilaha. Para na sila yung mga exposure sa akong vlog ba. Anak man na. Sabi ko ano, PBA? So yun sa ingon ni mo, Soy? Mga kabuhion. Ikaw, Jazz. Ikaw, Jazz. Ano kabuyon ba? Kamat yun nun. Kamat yun nun dahil mong igsoon, Jazz. What's up man? Karon naman namig dula. Pangkapoy na. Nami at bang sa balay nila Von man. Ano yung balay nila Von? Dugay-dugay na pud may wala ka adto diri murag more than 2 years na gyud. I just perog dyan no guys. Apo si Jiyo. Hi Jay. Ano si Bon man? Bon nila diri. Last na lang ba yun? Last pieces na lang. TikTok? Tara. 1, 2, 3, go! Wala ka lagi nagka
man. You have to have something that sticks. You have to have something that's monumental. When you walk out on stage, it has to be monumental. Jiggle, jiggle. Can you remember any of the rap that you did? My money don't jiggle, jiggle. It folds. I like to see you wiggle, wiggle. For sure, it makes me wanna dribble, dribble. You know, riding in my Fiat, you really have to see it. 6'2" in a compact, no slack. But luckily the seats go back. I got a knack to relax.